Menteri ke Sarkar Jela Ubak Sanbor Sulai rangkat bu Chairman ka KHADC Ubak Peniat Sing Siem rangkat bagi Hek Sipai jang Directorate of Estate Office Guwahati Assam. Ha ka arpulai trek unai luar kelelet jurep ka kerdap jang ke 58 Gokha Training Center kabaran hamau sebut bat kilarai ban pen kedria ano ikan ka kerdap kenang bagi pat ba kenam syak pendek ha bagi let jiwan na kene ka jaka. Ha kini ke jeng jurep ledon lang ki Hek Sipai jang ke 58 GTC ka Deputy Commissioner ke District East Khasi Hills ikong Isa Wanda lalu kinong elam senang ke mau sebut ki Hek pulet bat ki Hek officer ke Jela. Ka jeng penlong ya kini ke jeng jurep ka dihadin ke jeng betha jang ka tenat yadari ke Sarkar Breng haba kali opdiang ya ke jeng ujor no basan bor sulai uba peniat sing siem rengkat bat na ke senang mau sebut halor ke jeng syak pendek kha kipat ba ki balit bawan na ke kerdap ke Sipai ka 58 GTC. Uba sanbor sulai ulong maksipai ke sepenkan riak no ikan ke kerdap bat ke Sarkar Jela kan sapenlut na ke benta bantai ke kerdap ke thamai ha ke waipat ke jaka kenang bagi pat ba ke om syak pendek ni syak thlia. Sordar ke mau sebut uba arnong klau lero ke jing syamkha uba sanbor sulai bat uba peniat sing siem ha ke bai ke kerdap on sepenkan riak no bat ulong maksipai ken sakiar sai narno na baro arliang ke jaka jongki bat ban pelat ke surok kerang banang ni syakamat kipat ba ken om syak pendek ke Sipai jong ke 58 GTC. Kalong ba ki army dadap chobo ji untuk ki khang no ya ga gi kadan ga jing jongki ta mi ka to je ki hadin bagilaya form no committee hadu menta kat kum report na kaliang ga district administration ki police agan ga joint meeting bang yalong menta ga sip gan inspection na kaliang ki official jongka army ru komandan ba deputy komandan ke badan mentan te ka report kalong hadu menta mdon shu kono ga jing pendik nomor 24/7 kumba kilaya rai katu ka continue mo ba penya te mdon shu kono ga complain ru ba ke at any point of time te kalau adon lu ka jo ga ji penbai ka WhatsApp group kilaya le ka WhatsApp group kilaya form between the official of the army but ya ka police department baga shnong they jointly gi apet lang ya ka security takane rolong ko bastunat very good on the part of the district administration the police department but nagaling juga 58 GTC kini komandan ru kaladan sa ga jing stunat te menta hakini ki kat hanu benai gi benai blada hadin juga tu jing jiao benai April ngatrai how to hu benai te ngilai ya kendu iba penya itu te ila le Delhi persli ban porsu ya na kam nomor ba hadin bikila ya keren kajing kasnung hi kai iba plai kan ka main gate ka issue hi menta ka long part further issue ka ba ka dor bersnung ba local MDC ka long maya kan ka main gate kin shift no hang ne itai di jingkwa telada kan ka main gate nang ne kin shift no hang ne ngilai keren ru ka expenses la ne ga jing lut na banta shifting baro ngin pelut na galenga government ngin MDA jungi te ladangi shift ya ketika giat hang ni tegamut kandon jing singai kamdon la kadon kono ka ayuru ki civilian kadon tutju madaki don ka checking kono ki la le hipoka area jong state kemun kalau free entry and exit yaki nong song jomba mau sebut badi ki paj baru na kelengari kasi jantia garu ki bon kai sekena sweet falls ne ki bayi macam ge bon pite bah po ka defense authority hakari bro ko de ki pau laktli file te kinunu shithi ki supha kam tu plasu tu te mban singa halet de level lo jong te kamut paj mantangi la yo ko official directive na po defense po UDEO defense estate officer ka ba ko office ka na po Guwahati. Accordingly, kalau pentip ya kan, baring saya buat kan ya kan, joint inspection. Kalau ada ki meeting mentan, tapi kalau pemerintah kesengi kalau meeting, bah nagaliang jongki official juga jongka DO office kebelawan mentah, kila appointment kila yawan mentah, kila tip, temur kita sedang mentau no yang jingjrong, kat no mitar kan sim nak kami ingin man shift, hang neru ya hang ne hadien, te but kini report baru nagaliang jong kini official kinsa forward siapa audio te accordingly nang tu officially kinsa pa siapa ke Ministry of Defense ya kabangi jointly mga local MDC no dorbas dong lang nakapoi uput pat bagal ya ka report kan poi percha Delhi ya final stage te ingin saya let lang pan ingin saya penbet lang bang let ba
ngin yo ngin try our level best ngin persyang nang benta ka jing bit jing biang jongki ngai paj ba ka jing kuat paj ba will try our level best ba kani ka kam kan urlong kan seso te at this stage menta ka sa pada poka di EDO office ngila ya pej ngila ya depth inspection joint inspection tikikin sel le ya ka measurement kan ta na ta tanah kaliang jong ka 58 GTC ki komandan deputy komandan ki shu assure yang akmat jonga ba kamdon sukono no ka ki la report ba kamdon sukono but ki assure ngaru kerpat eki ba mut u army un percaya civilian kan percaya army ka e ka message ka ba nga request ya ka meeting kalong ba ki army no civilian ngi di briu hi ngi la ngi thau to no way u blay la persat men sim to no way u blay kala ban long ki kamtam le ki army ki dei ka job jung ki kalong ban protect e gari ban protect e ngaya ki te kalong ba sutnat ba ka ji ekran ru bangalawan hi deladi ru kala kam khia ba te hopefully ka ba very soon kin pendap yang ka report ka measurement ka jing ka map kana tai regarding the shifting of main gate but hari jong atakin saya lihat barangkam tinggi isi ya follow up